엄청나게 빠른 세팅. 배터리 가방도 가져와. 햇반이지? 그럼 햇반을 넣어야지. 아, 그것만으로도 연구하는 거지. 아, 따뜻해. 다시 응. 어두워졌어.
왜 어둡게 하고 있어? 환하게 하고 있어야지. 고기 대빵 많았네. 육회로 먹고 싶다. 사시미. 안 되겠지 근데? 이거? 사시미로 먹고 또 좀 먹어도 그렇지. 괜찮겠지만은 얘 하나 안 잘랐네. 에이, 이런. 그거는 그냥 들고 먹을게. 찢어야 되겠네. 들고 먹을게. 맛있겠다. 짭짤하니 맛있겠다. 짜고 맛있다. 진짜. 속초 설악동 와가지고 맨날 고기만 먹어갖고 회를 사줘야 되는. 내가 그렇게 맥주? 맥주? 자. 우와. 한잔 마실까? 얘 소금 좀 치워봐. 응. 그렇게 추워? 응? 추워. 오토바이 타고 왔으면 이렇게 추워. 큰일 날 뻔했어. 오토바이 타고 왔으면 큰일 날 뻔했어. 그지 하나요? 6월은 돼야 될래나 봐. 생략하고 깔고 핫팩을 붙이고 그래. 얘를 덮으면 돼. 그러지. 그게 장이야? 응. 그리고 시계도 차고 자면 힘들어갖고 여기다 걸어놨어. 물을 끓여야 돼. 오히려 이게 더 잘 나올 수도 있어. 진짜? This is as good a day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife. And I can feel the sun on my skin, beginning to thaw.
as any to see the horizon and the far. Excuses were 2 for a penny, but they've all gone out the window of this car. And when I feel the wind on my face, all that ever was is a race. Today and not tomorrow, there's no time to borrow. Today, well, something's gotta give. Today is a good day. Today and not tomorrow, there's no time to borrow. Today, well, something's gotta give. Today is a good day to today and not tomorrow, there's no time to borrow. Today, well, something's gotta give. Today is a good